Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Imanto na tlo timan a hadith, insha Allah subhanahu wa ta'ala, a mbgan tano sa maito a osayan. Ngani a hadith a ika-30, ika-31, ika-32 sangkai a manga hadith a di tano pagosayin. Miyakapoon a tig i Imam Nawawi rahimahullah a hadith ki Abi Tha'labah Al-Khushani radiyallahu anhu, a pitharo o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Inna Allaha farada fara'ida fala tudayyi'uha." Mataan-mataan a so Allah na inipaliyogat iyan so langon a paliyogat, fala tudayyi'uha, na di niyo pndaraynonen, di niyo pagilanga. Pamana, nggolalanan niyo so langon a inipaliyogat o Allah subhanahu wa ta'ala. Lagid o sambayang, kapowasa, kandiyakat, kapiyapiya ko mbala a loks, miyakadakdakl a paliyogat. A giyanan i manga importante a simba ko Allah subhanahu wa ta'ala, apiya kapasangkay kapanambayang sa sonat, apiya kapasangkay kapanadka sa manga sadka, sonat a sadka, amay ka so paliyogat na indadaraynon ka na da a bali o manga simba nga ko Allah. Lagid o psoon o sabaad, anda i kiyaoma o Ramadan, miyamakapasapasang i katarawi ogaid na di plilima wakto na da a bali oto. Ka aya pinakaimportante a simba ko Allah subhanahu wa ta'ala na so manga simba a inipaliyogat iyan. "Inna Allaha farada fara'ida fala tudayyi'uha." Mataan-mataan a so Allah na inipaliyogat iyan so manga paliyogat na di niyo pndaraynonen. "Wa ma taqarraba ilayya 'abdi," sii ko hadith qudsi na tig iyan a, "Wa ma taqarraba ilayya 'abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma iftaradtuhu alayh." Da dn a tig iyan a inipapakarani rakn o oripn akn a simba a pkhababayaan ko a lomawan ko nganin a inipaliyogat akn on. Wa hadda hududan, go skaniyan na mitad sa manga diyangka. Fala ta'taduha, na di niyo pnobrai. Langon a kokoman o Allah na giyoto i manga diyangka iyan na di khapakay a sobraan ka. Go so langon a inipaliyogat iyan a simba, malagid o simba o anggawta, atawa kasimba o poso, a giyoto so paratiyaya, panarima, aqida, na di khapakay o ba nga panobrai. So kapanobra ko agama na tanto a mala a dosa. Giyanan so ibarat o sii ko aqida na, odi na sii ko manga simba na so manga bid'ah. So Allah subhanahu wa ta'ala na tiyarotop iyan so agama. Bitadan iyan sa diyangka, had, limitado, limitation. Na di nga oto panobrai, ka kna ba ska i matao a di so Allah subhanahu wa ta'ala go so sogo iyan. Ibarat iyan na pitharo o Allah, "Ittabi' ma yuha ilayka min rabbik. Wattabi' ma yuha ilayka min rabbik." Onoti ngka so nganin a iniwahi rka o Kadnan ka, hay Muhammad, wal khitabu lin nabi khitabun li ummatihi sallallahu alaihi wasallam. So langon a katharo a manonompang ko Nabi, na manonompang, mararangkom iyan dn so langon a omat iyan. So siyogo o Allah angkaini a manga taw, manga Muslim, sa aya iran pangongonotan i na so nganin a initoron a wahi, a giyoto so Qur'an ago so manga katharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Na di nga oto sobrai. Go pn nga nggalbk sa galbk a da ko Qur'an, da ko hadith, na mimbaloy ka miyanobra. A giyanan i masosogo ka angkaini a langon a ahlul bid'ah. Na inisinta anan o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tig iyan a halakal mutanatti'un thalathan. Miyakatlo niyan matharo a halakal mutanatti'un. Miyabinasa so langon a taw a di manobra. Langon a taw a di manobra. Miyabinasa. Go pn nga misinta o Nabi sallallahu alaihi wasallam na doon-doon kaniyan dn. Ka so sinta o Nabi sallallahu alaihi wasallam na tatarimaan o Allah. Khapakay pn a aya ipmaana sa hadith anan na khabar. Kna ba niyan inisinta, ogaid na piyanothol iyan a langon o taw, langon o manga taw a di manobra na miyabinasa. Pamana tothol, khabar. Apiya kitokawan on o Allah subhanahu wa ta'ala na mas mapasang anan. Ago poon iyan mapanothol na bnar-bnar dn. Na malagid bo, atawa khabar, atawa ka insha, aya ipmaana sa hadith anan na tanto dn a mapnd. Ka go poon mapanothol o Nabi sallallahu alaihi wasallam na da dn a ba niyan, da dn a ba okit a ba matharo ka a giyoto na di bnar. Ka wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Aya bo a di niyan matharo na so nganin a ipagilaham on o Allah subhanahu wa ta'ala ago so ipthoron iyan. Na aya ipmaana nga oman na insha, odi na du'a, inisinta o Nabi sallallahu alaihi wasallam, inipangni niyan siran sa kabinasaan ko Allah subhanahu wa ta'ala. Na miyakapnapnd pn oto, ka basta misinta o Nabi sallallahu alaihi wasallam so manosiya na ba dn a lawan o Nabi sallallahu alaihi wasallam a tatarimaan i pangni. Langon a kokoman. Langon a kokoman o Allah subhanahu wa ta'ala. Na giyoto i bitowan iyan sa manga diyangka a di khapakay a panobraan. Tig iyan a, "Innallaha farada fara'ida fala tudayyi'uha." Giyanan so manga wajib. "Wa hadda hududan fala ta'taduha." Giyanan so manga haram. Go pn a sobra na haram oto. So wajib na kailangan a minggolalan ka. So haram na kailangan a kapananggilaan ka. Go pn kanggalbka na kiyapanobraan ka so agama o Allah, kiyapanobraan ka so manga diyangka a inibtad o Allah subhanahu wa ta'ala. Wa harrama ashya'a fala tantahikuha, go piyakaharam iyan so manga shay, adn a manga shay a piyakaharam iyan, fala tantahikuha, na di niyo pnggalbka. Miyakadakdakl, kainom sa pakabrg, kapamankaw, kapanakoto, da a lawan iyan a haram na angkoto a kapanakoto ago so kapagangkoba ko Allah subhanahu wa ta'ala, wa an taqulu 'ala Allahi ma la ta'lamun. Wa sakata 'an ashya'a rahmatan lakum ghayra nisyanin fala tabhathu 'anha. Wa sakata 'an ashya', go adn a manga shay a da niyan tharoa. Da niyan tharoa giya na haram aya, odi na giya na halal aya, giya na wajib aya. Da niyan tharoa. Rahmatan lakum, kalimo iyan rkano oto, ka on kano kalilbodi, ghayra nisyanin. Sa kna ba ino niyan oto da tharoa ka ba niyan kiyalipatan, ka so Allah na di kalipat, wa ma kana rabbuka nasiya. Fala tabhathu 'anha, na di niyo pmbanoga, di niyo pndolobaa. Kna ba ino niyan oto da aloya ka ba niyan kiyalipatan. Ka tiyarotopiya rkano so agama niyo. Ogaid na limo iyan rkano oto. Fala tabhathu 'anha, na di niyo pmbanoga. Sii aya i manonompang ko manga adat ago so manga nganin san a kna ba simba ko Allah subhanahu wa ta'ala. Ka so manga simba na miyapakarayag dn langon o Allah subhanahu wa ta'ala. Da dn a ba niyan pitharo. Da dn a ba simba a da tharoa o Allah subhanahu wa ta'ala. Aya maana o lalag na aya bo a simba na so nganin a pinggonanao tano ron o Allah subhanahu wa ta'ala. Fala ta'taduha, di niyo pnobrai. Piyakarayag rktano o Allah subhanahu wa ta'ala so halal ago so haram. Lagid o miyaona a hadith a, "Innal halala bayyinun wa innal harama bayyin." Na di niyo pnobrai. Ino ron inisompat o Nabi a, "Faman ittaqa shubuhat wa baynahuma umurun mushtabihatun la ya'lamuhunna kathirun minan nas." Ino tano pnanggilai so manga mushtabihat ka an tano di makapnobra. Na giyangkaya tig iyan a, "Wa sakata 'an ashya'a rahmatan lakum ghayra nisyanin fala tabhathu 'anha." So nganin a da niyan gonanaowa na giyoto so manga halal, manga mubah. Ba niyan pitharo i kokoman ibarat o parangan, ba nga khabatiya sa Qur'an. O di na so, basta manga mubah. Aya katharo o manga ulama na al-aslu fil ashya'i al-ibaha. Aya pakaasal sii ko langon taman na mubah, langon galbk so cellphone. Ba miyaaloy o Nabi, ba miyaaloy o Allah subhanahu wa ta'ala so cellphone? Di, da. Na halal so cellphone, halal so kaosara on. Ka aya pakaasal ko langon taman na halal. Taman sa da a maadn a dalil a pitharo iyan a giya na haram ai. Na kna ba ino da tharoa o Allah subhanahu wa ta'ala i kokoman o cellphone a ba niyan di katawi? Ha? Kna ba ino niyan di da tharoa ka ba niyan di katawi? Ka langon a kaolaola taman sa bangkit na katawan o Allah subhanahu wa ta'ala. Rahmatan lakum, limo iyan rkano. Ka o miyatharo iyan a haram na di kano dn makaosar sa cellphone. Pd a sabotn sii na angkaini a katharo iyan a wasakata. Da niyan tharoa. Aya maana o lalag na so Allah na di makatharo. Adn a di niyan tharoon na di niyan ptharoon. Igira kabaya iyan na ptharo, igira kabaya iyan na di ptharo. Sipat o Allah so katharo, khilafan li ahlil bid'ah. Sangkoto a di iran katharo a di makaptharo so Allah, da ko na ba niyan basa. So Qur'an na basa Arab, na lagid iran bo pitharo a kna ba katharo o Allah. So tig iran so Allah na di makaptharo, da ba niyan basa. Opama na aya mas mapiya i sipat so kaadn na di somiyangad. Ska na di ka makaptharo na somiyadn rka na di makaptharo. Ba ka dn simba sa barahala, ka giyoto i di makaptharo. Ghayra nisyanin, sabotn tano san a so Allah na di kalipat. Wa ma kana rabbuka nasiya. Miyakawatawatan so kalipat ko Allah subhanahu wa ta'ala. Langon a sipat a marata na mawatan ko Allah subhanahu wa ta'ala, lagid o kiyapagosaya tano ron, miyamakapira tano dn mapagosay. So manga ayat sa Qur'an a pitharo o Allah subhanahu wa ta'ala a plipatan iyan so manga taw a linipatan iran so Qur'an. Na aya maana oto na kagiya so kalipat na dowa barang. Lipat a opama na miyalipat, miyada dn sa pamikiran, na mawatan anan ko Allah. Ikadowa na kalipat a pitibaba. Kna ba ino niyan inosaran sa kalipat ka ba miyada sa pamikiran iyan, di. Aya maana niyan na tatalikodan iyan. Kiyakalipatan iyan na titibabaan iyan a kiyalipatan iyan on ka punishment iyan on oto sa angkoto a kiyatalikodi iyan giyoto ko Qur'an. Giyangkai a manga taw a di iran ipnggolalan so Qur'an, ba iran kalilipati so Qur'an, ba iran di katawi so Qur'an, ba maada sa pamikiran iran so Qur'an, di iran katawan antonaa i pmbtowan sa Qur'an, di. Katawan iran a sisay so Qur'an, katawan iran a giya na katharo o Allah, katawan iran a giya na sogoan o Allah, katawan iran a giya na inisapar o Allah. Ogaid na di iran ipnggolalan. Na bitowan oto o Allah sa kalilipatan iran so Qur'an, piyakalipatan iran so Qur'an, piyakalipatan iran so Qur'an, na piyakalipatan siran mambo o Allah subhanahu wa ta'ala. Piyakambalingan kiran o Allah subhanahu wa ta'ala angkoto a galbk iran. Ka punishment iyan kiran oto. Kna ba aya maana niyan na miyalipat so Allah a di niyan siran katawan. Na di anan sasabot o manga ahlul bid'ah na pnggiraw siran a kalipat kon so Allah subhanahu wa ta'ala. Miyakarayrayag so katharo o Allah, "Wa ma kana rabbuka nasiya." Giyangkai a hadith a tig iyan a, "Rahmatan lakum ghayra nisyanin. Fala tabhathu anha." Di niyo mabanoga. Di niyo di, na wai sa basta a da tharo o Allah, na di nga pmabanoga. Da ba niyan bali sa kapmabanoga ngka on. Nago pn patag ko akida na ba ka dn kabinasa. Lagid o psoon o manga ahlul bid'ah. So Allah na da niyan tharoa so ropaan o manga sipat iyan na siran na di iran di mabanoga. Tig iran a di giya na, tharoon ka kiran so katharo o Allah. Ar-Rahmanu 'alal 'arshi istawa, pitharo o Allah. Ar-Rahmanu 'alal 'arshi istawa. So masalingagaw so Allah na mipaporo ko Arsh. Tig iran a, di nan khapakay tharoon, ago pn a tharoa so Allah na mipaporo ko Arsh. Na minisolagid ka sa manosiya. Na pakaisaan ka on. Ba so kiyatharoa o Allah sa skaniyan na mipaporo ko Arsh, ba niyan inisolagid a ginawa niyan ko manosiya? Go pn iyan tharoa a oway, miyakafir. Go pn iyan tharoa a kna ba, na miyatanto a skaniyan i binasa i otak. Ka antonaa i mbidaan a di tano katharoa sa Ar-Rahmanu 'alal 'arshi istawa ago so kiyatharoa o Allah sa Ar-Rahmanu 'alal 'arshi istawa. Na kagiya sabap sa marsik siran i pamikiran, na makineg iran so ayat na salakaw a miyalalagoy sii sa manga pamikiran iran aya, inisolagid iran so Allah ko kaadn iyan, oriyan iyan na bininasa iran so manga sipat o Allah ka salakaw a inipmaana iran on. Giyanan so manga Asha'irah, manga ahlul bid'ah, manga taw a miyaawat ko sunnat o Rasulullah, miyaawat ko agama a initanan o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hadithun hasan, a tig i Nawawi, rawahu Ad-Daraqutni wa ghairuhu. Hadith a ika-31. Miyakapoon ki aki ini a Sa'ad, Sahl ibn Sa'ad As-Sa'idi, Abul Abbas. Pitharo iyan a, "Ja'a rajulun ila an-Nabi sallallahu alaihi wasallam." Miyakatalingoma so mama ko Nabi sallallahu alaihi wasallam. Na naowai sa so manga sahaba na siran i pzong ko Nabi sallallahu alaihi wasallam sa di iran katontot sa ilmo. Kna ba so Nabi i pzogod kiran. Sa lagid o di on katharo o sabaad a miyalibet iyan angkai niya lopa a Hijaz. Da ko na ba sarangaw bo a lopa sa angkai niya ardal Hijaz. A ba da kadapo i o Nabi sallallahu alaihi wasallam sa di niyan kapanogodi ko salakaw di salakaw. Giyangkai niya hadith na miyakarayarayag a siran i pzong ko Nabi sallallahu alaihi wasallam. Langon a ulama na katawan iran so amal wufud. Giyangkoto a ragon a pamana misasakoya so manga taw sa kapzong iran, kaplawi iran sa Madinah. Taman ko manga Kristiyan sa Najran. Na somiyong siran sa Madinah sa kaplawi iran ko Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kna ba so manga Kristiyan i siyongan o Nabi sallallahu alaihi wasallam sa Najran, a siran i somiyong ko Nabi sallallahu alaihi wasallam. So manga dato sa Persia, manga dato sa Roma, manga dato sa Misir, pisoratan siran o Nabi sallallahu alaihi wasallam, kna ba niyan siran siyongoy sa 3 days, 40 days, 4 months, 1 year, khuruj. Da, pisoratan iyan siran. Manga taga Ha'il, manga taga Najd, siran i pzong saya ko Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ka aya paliyogat ko taw a pphanampay na mapayag iyan sa doniya so bnar ago so ribat. Na kabalitaan ka oto a ska a taw a magiingaran sa Muslim, na paliyogat rka a kapangnalan ka ko bnar ago so ribat, kapangnalan ka ko ilmo ko agama, ska i song ko matao na pagiza ka on. Kna ba pnayaw na ka a katagotokan iyan sa sold a walay ngka. Aw maba ka, o di nga pangnalan so agama ka, a maoma ka a kapatay na isomariya ka oto sa alongan a maori. Na siyaki oto, na minisampay niyan, minipananalo niyan so bnar. Na miyapokas sa kataksilan. Miyatharo iyan a kataya so Islam. Miyapokas sa kataksilan. Ska na kiyatokawan ka so Islam, aya paliyogat rka, ana antonaa ri i okit a kinggolalan ngka sa kanan a Islam. Mapangnal ka oto. Di nga kna ba ptnggob ka sa igaan, na pnanayawn ka makaoma siya lima, tgotok niyan a sold a walay ngka. Ja'a rajulun. Miyakatalingoma a mama ko Nabi sallallahu alaihi wasallam na pitharo iyan. Opama ka aya korek na so Nabi sallallahu alaihi wasallam ago so manga sahabi psogod sangkai niyan manga darpa na aya maptharo sa hadith aya na adn a miyaoma o Nabi a mama. Ha? Ba di kowan? Ba di bnar? Na ba giyoto i miyatharo sii. Ka adn a mama a miyakatalingoma ko Nabi sallallahu alaihi wasallam na pitharo iyan, "Ya Rasulullah. Hay Rasulullah, dullani ala amalin." Nggonanaowa ako ngka, a tig iyan, ko galbk, "idha amiltuhu ahabbanillah." Nggonanaowa ako ngka, a tig iyan, ko galbk a opama ka nggalbka akn na khababayaan ako o Allah. Tig iyan a, "Wa ahabbanin nas," go kababayaan ako o manga taw. Antonaa i pnggalbkn ko a o manggalbk akn na kababayaan ako o Allah, go kababayaan ako o manga taw? Antonaa i pitharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam? Khatanodan tano a so mama gowani a tig iyan a, "Ya Allah, ya Rasulullah, na osiyati ako ngka," aya pitharo iyan on na, "La taghdab." Di ka pprangit. Adn man a miyangni on sa osiyat na aya pitharo iyan on na, "Qul amantu billah thumma istaqim." Tharoa ngka miyaratiyaya ka, piyaratiyaya ngka so Allah, oriyan iyan na tinitoa ngka. Piyangni on man o manga sahaba niyan na osiyati kami ngka, ya Rasulullah, na tig iyan a, pangongonoti niyo so manga dato iyo. Imanto pman na siyaki ini na tig iyan a, "Ya Rasulullah, osiyati ako ngka." Tig iyan a, "Izhad fid dunya." Tawarangan ka so doniya. Antonaa i manggogonanao oto? Aya manggogonanao oto na ska a pangosiyat Ska a pngndao, na kailangan na katawan ka i dait a ipngndao ngka ko pngndaon ka. Kailangan a ska a pngosiyat na katawan ka i ipagosiyat ka ko manga taw a pagosiyatan ka. Sa makikinanglan o taw na aya ngka on ipagosiyat. Kna ba katanowan ka dn a giyoto i makakailangan iran na kagiya kasakitan siran on. Na di nga karawan tero. Lagid o miyaona a kiyapagosiyat tano ron sii sangkoto a hadith a faraddada miraran, qala la taghdab. Tig o Nabi a izhad fid dunya. Miilay niyan a giyangkai niyan mama na giya kailangan iyan a matero iyan on. Na giyangkai niyan manga hadith a miyangaaloy a manga osiyat o Nabi sallallahu alaihi wasallam ko manga taw a pmangni ron sa manga osiyat na makanggogona na o sa palaya dn a iwajib a minggolalan ka, hay Muslim. Ka o makakailangan o manga sahaba na mas lbi a ska i makakailangan on. Aya iniyosiyat on o Rasulullah, aya pinggonanaon iyan on, na tig iyan a izhad fid dunya. Tawarangan ka so doniya. Tig o manga ulama, aya maana zuhd na giyangkoto a kapananggilai ngka, katawarangan ka ko manga shay a di rka pkanggay a gona sii sa alongan a maori. Langon a shay, langon a galbk a da a ba niyan rka kinggay a gona sa alongan a maori na pananggilai ngka. Ogaid na adn a manga shay a depende ko kapnggalbka ngka on. Ibarat iyan a so tamok. So tamok, ino, manga da i pkanggay rka a gona sa alongan a maori. Depende ko kapnggalbka ngka on. Go poon ka osara sa marata. O di na di ngka osarn sa marata, na sii ngka osarn ko manga mubah a galbk, giya bo a kiyakanan ka on. Na da ngka osara sa marata, da a ba niyan rka bali sa alongan a maori. Na opama ka osarn ka ko lalan ko Allah, opama ka onggastoan ka sa lalan ko Allah, na giyoto i kapkanggay niyan rka a gona sa alongan a maori. Izhad fid dunya, tawarangan ka a doniya, tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, yuhibbuka Allah. Ka kababayaan ka o Allah. Ogaid na kna ba kagiya tawarangan ka a doniya na di ngka simbaan so Allah, ka kna ba ka niyan kababayai. Aya manggogonana o hadith na panamatamari ngka a kasoatan ka ko Allah. Simbaan ka so Allah. Na tangkda ngka sa doniya, tangkda ngka sa ginawa ngka so doniya na da a ba niyan bali sa alongan a maori. Kagiya na nikakababayai rka o Allah subhanahu wa ta'ala. So doniya na tanto a maito i arga ko Allah. Lagid o sii ko hadith a tig iyan a, law kanatid dunya ta'dilu 'indallahi janaha ba'udatin ma saqa minha kafirun shurbata ma'in. Opama bo a tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam ka giyangkai a doniya na matag, na miyakatimbang sii ko Allah subhanahu wa ta'ala sa angkoto a sabala a papa ko rngit, na da dn man a makainom on a kapir sa apiya sa tgbo ig. Sabap sa da a bali angkai a doniya na biyotawan iyan on, biyotawanan iyan on angkai a manga kapir sa dn sa kapasang iran. Na ino nga di pangatda angkai a doniya, da a ba niyan bali sa alongan a maori. Da a ba niyan bali ko Allah subhanahu wa ta'ala, da on makatimbang sa janaha ba'udah, sabala a papa ko rngit. Miyaaloy pn sa hadith a giya sorga, so bo so pmbtadn ka on sa takn ka, tongka ka, takn. Antonaa i takn sa Mranaw? So pmbtadn ka roo sa takn na khairun minad dunya wa ma fiha. Mapiya di giyangkai a doniya go so nganin a mapapadalm on. Allahu Akbar. Ay kala angkoto a kabtadn sa takn. Ha? Ay kala angkoto a pa, poro o takn. Na btadn ka sa sorga, na giyangkoto a kabtadn ka on na tomo a di so doniya ago so nganin a mapapadalm on. Giya bo angkoto a doda o midadari na o midoda iyan sa doniya, na khapno iyan a mamot a intiro a doniya. Masha Allah. Pamana, di pakakumpiraan ka so alongan a maori ago giyangkai a doniya. Na mata-mataan a sa taw a talikodan iyan so titho a kaoyagoyag, titho a katagodaya, titho a katagodaya sa alongan a maori. Kaoyagoyag a da a ba niyan taman. Ka aya niyan pangatdn na giyangkai a doniya a khaposbo, pgombasay bo a da a ba niyan bali ko Allah subhanahu wa ta'ala na taw a kiyapapasan sa mapiya a pamikiran. Wazhad fima 'indan nas. Miyasmbag iyan so okit a kakhababayai rka o Allah. Antonaa i okit a kakhababaya rka o manga manosiya? Wazhad fima indan nas, yuhibbukan nas. Tawarangan ka so nganin a mapapadalm ko manga manosiya, yuhibbukan nas, kakhababayaan ka o manga taw. Antonaa i mapapadalm kiran? So manga patamotamokan iran. So nganin a sakr o kabintang iran, di nga sosoronga. Adn man a taw a tig iran a chismoso a. Ay bo masosorong iyan na ngoto siringan iran. Tig iran a do, si giraw na giraw man a giraw. Langon dn. Di nga di plabota so da a ba ngka on labot. Yuhibbukan nas, kakhababayaan ka o manga taw. Ogaid na kna ba anan pd on so agama. Ka basta a manonompang ko agama, na wajib a katadakholan ka. Ngoto a miyaona a hadith a miyapanothol, miyaosay tano a, "Min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni." Pd sa kapiya a di kapagislam o manosiya na giyangkoto a di niyan kaplabota ko da a ba niyan on labot. Tig i Ibn Uthaymin rahimahullah, ay igira pantag ko agama na langon a Muslim na labot iyan oto. Go bo pantag ko agama na labot oto langon o manga Muslim. Di kapakay da, tharoon ka da a labot ka sii. Muslim ako. Na pantag ako ko agama, na ba da a labot akn on. Ogaid na sii ko manga makapantag ko salakaw san, makapantag ko kadodoniya, makapantag ko nganin san, na di kapakay a di nga di plabotn so da a ba ngka on labot. Hadithun hasan, rawahu Ibnu Majah wa ghairuhu bi asanida hasanah. Initondog iyan on angkaini a hadith a ika-32 a miyapanothol i Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu. A mataan a tig iyan a so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na pitharo iyan, "La darara wa la dirar." Da a kapaminasa, go da a kambinasai. Rawahu Ibnu Majah wa Daraqutni, wa rawahu Malik fil Muwatta mursalan. Hadithun hasan, a tig iyan ki ini a Al-Imam An-Nawawi rahimahullah. La darara wa la dirar. Miyakakampa-kampat a hadith a miyakalala i maana. Da a kapaminasa, go da a kambinasa. Antonaa i maana oto? Di ka ppaminasa. Malagid o aya mbinasaan ka na shay, atawa ka ingaran, atawa ka so maratabat o pagari ngka, di ka ppaminasa. Wala dirar, go da a kambinasai. Antonaa i mbidaan oto? Da a kambinasai. Pmbinasaan ka aya ki oto na kna ba ka siop. Ha? Kna ba ka on pakipmbinasai. So tig iran a, sa lmbad rka a kowan na, lmbad angka a paan. So manga ulama na miyaistimbat iran sii sangkaini a hadith a angkoto a manga onayan ko kokoman a masosopak o kadaklan ko manga taw, labaw ron so manga Khawarij, ka giyaya i miyakalala a masosopak iran a di iran sasabotn. Angkaini a manga qaida a kinowa sa angkaini a hadith. Manga onayan o kokoman a kinowa sa angkaini a hadith. La darara wa la dirar. Paganay ron angkoto a tig iyan a ad-dararu yuzal. Ad-dararu yuzal. So kabinasaan na kailangan a mapakada. Ipor-importante dn a mapakada so kabinasaan. Okay. Tagot, kabinasaan anan. Aya rktano makandadato na kapir, kabinasaan anan. Ogaid na kataya so manga sapak iyan. Paganay ron a tig iyan a, "Dar'ul mafasidi muqaddamun ala jalbil masalih." Dar'ul mafasidi muqaddamun ala jalbil masalih. So kapakadaa ko kabinasaan na kaona a di so kakawita ko kamapiyaan. Na. Ikadowa, na tig iyan a, "Ad-dararu yudfa' qadral imkan." So kabinasaan na kailangan a madipinsa. Qadral imkan sa sadn ka kagaga on. Adn a pkatalingoma a kabinasaan na kailangan a kaalangan oto. Ogaid na aya mabisa on na di sasabotn o manga taw na giyangkaya niyan tig iyan a, "Ad-dararu la yuzalu bimithlihi aw a'la minhu." So kabinasaan na di khapakay a pakadaan ka sa aya isambi ka on, aya kisambi on na lagid iyan bo a kabinasaan, odi na mas mala a kabinasaan. Pkadaan tano so marata na kasabapan sa kakadn o lagid iyan a marata, na di khapakay. Ba ka dn sa ba pitna. Aya pn ari o ba aya kisambi on na mas mala a kabinasaan. Lagid a miyasowa a Marawi. Minitaya ka Marawi. Na miyakadampanas so bangsa a Mranaw. Di man aya kalipatan a historia, kiyapakadampanas o manga Mranaw sa kiyaolaola a Marawi. Na antonaa i sabap iyan? Kagiya adn a pkhailay tano a marata, kabaya tano a mada, ka la darara wa la dirar, ad-dararu yuzal. Ogaid na kiyalipatan tano angkoto a ad-dararu la yuzalu bimithlihi aw a'la minhu. Ay bo a sasabotn tano ko agama niyan na so takilidan iyan. Na aya pn a tangkap tano ron na sktano bo i matao ko agama. Na kabaya tano a makambiya tano, ba tano dn miyakabinasa. Pangnin tano ko Allah a pakisabotan iyan ko madakl a taw so agama iran na mailay iran so bnar, na mailay iran so ribat. Pd on pn angkaini a tig iyan a tudfa'u a'lal mafsadatayn birtikabi adnahuma. Igira miyakapantag so dowa a mafsada. Da dn a ba ngka on palagoyan. Dowa timan a kabinasaan. Na aya pilian ka na so maito a kabinasaan. Kailangan a matao ka mapakapantapantag sii ko manga btad. Igira miyakapantag angkoto a dowa timan a marata, na sa maito on i karata, na aya ngka kowa. Kna ba pkadaan ka so maito a marata na aya ngka kowaan so mala a marata. Giya i na tanto aya peligro a bitiyara. Miyakawatawatan o ba psabota o manga taw a piyapasan o Allah subhanahu wa ta'ala sa mapiya a pamikiran. A giyanan i sabap a madakl a pkadadag, go madakl a pkadadag. Subhanakallahumma wa bihamdik. Nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.